Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja się nazywam Niklos, witam was w kolejnym vlogu i tak się trochę podśmiechuję, bo ta piosenka, co leci, nazywa się Vacation Uke, czyli ukulele wakacyjne. A właśnie vlog jest o tym, że koniec wakacji. Jak to mówili jakiś czas temu, do szkoły matoły, oczywiście bez obrazy. 1 września. 1 września to jest taka data, że są dwie istotne rzeczy. Rocznica wybuchu II wojny i to, że uczniowie powracają do szkół. Także myślę, że w tym momencie większość z was już wróciła gdzieś z jakichś akademii, czy z jakichś takich lekcji pierwszych, takich wstępnych. Oczywiście ci, którzy do szkoły jeszcze chodzą, ale myślę, że jeszcze jest tutaj wśród widzów grupa dość spora właśnie ludzi, którzy jeszcze chodzą do szkoły. No i oczywiście nie mogło z mojej strony zabraknąć takiego vloga a propos tego, to moje kanapki w ogóle widać ze śniadania nawet. A propos tego 1 września. No, oczywiście naturalną rzeczą jest, że do większości ludzi koniec wakacji to jest rzecz smutna, bo wakacje są fajne, można robić co się chce, nie trzeba wstawać wcześniej, można grać na kompie i w ogóle, no. A tak to trochę dupa, bo wiadomo, początek roku trzeba wstawać, potem już łazić do szkoły. Niektórzy muszą do tej szkoły wstawać bardzo wcześnie, bo na przykład dojeżdżają jakimś busem czy pociągiem. Także oczywiście na początku napiszcie mi pod spodem w komentarzu, kto z was wraca do szkoły jeszcze i jaka to jest szkoła. Czy może ktoś dopiero idzie do szkoły gimnazjalnej, czy już do szkoły średniej, do liceum, technikum. Czy ktoś z was może ma jeszcze miesiąc wakacji, bo jest studentem. No, a staruchy niech nie piszą, bo wiadomo. No, także moi drodzy, to jest to, ale z drugiej strony ja muszę też wam powiedzieć, że znaczy wiadomo, ja byłem normalnym uczniem, ja lubiłem wakacje, lubiłem jak nie musiałem wstawać wcześnie rano i w ogóle tego obowiązku szkolnego nie było, ale powiem wam tak, że były też takie czasy, w szkole bodaj to było gimnazjalnej albo w liceum, że w niektórych latach ja się cieszyłem już potem, że wakacje się kończą, bo powiem wam, że znaczy no nigdy, wiecie, nigdy nie wyjeżdżałem na jakieś tam podróże, czy jak ktoś miał taką możliwość, że na przykład gdzieś tam latał po świecie, nie wiem, jechał do jakiejś Grecji, Hiszpanii i takich innych, no to spoko, no można się było bawić, ale ja nigdzie nie wyjeżdżałem za bardzo, ja gdzieś tutaj ewentualnie w granicach Polski się przemieszczałem, także powiem wam, że granie na kompie było fajne i wstawanie późno, ale z drugiej strony były też takie wakacje, że już tak 3 tygodnie mijały, 3-4 tygodnie i ja już tych wakacji miałem dość, bo już po prostu od braku roboty, wiecie, są tacy ludzie, że od braku roboty dostają. I ja taki trochę byłem, że jak się dałem wytrącić z tego rytmu takiego, wiecie, wstawania rano i że idziecie do szkoły i wracacie z tej szkoły, robicie jakieś tam zadanie, coś tam się uczycie i potem macie wolny czas, bo jakoś tak udawało mi się, jak łaziłem do szkoły przez wszystkie lata ogarniać, że wszystko tam robiłem, co trzeba było, jeszcze ten wolny czas na wcześniej jakąś zabawę, czy potem granie na komputerze on mi zostawał, także ja jakoś szczególnie, no nie narzekałem. Także jak nie miałem tego obowiązku takiego i mogłem robić co chciałem zawsze i wstawać późno bardzo, to potem jakoś cały się rozregulowywałem i już tak naprawdę potem też strasznie ciężko było mi wrócić. Nie wiem, czy też macie taki problem. I to nie tylko ze szkołą, ale to też po urlopie jakimś dłuższym czy coś takiego, że potem strasznie ciężko jest wrócić w ten rytm zaś się wdrożyć, żeby wiecie, to trzeba mi się wydaje minimum potem z tygodnia 2. To zależy też od człowieka, żeby tak wpaść w te tryby i znowu wstawać, łazić i tak dalej. No, to jest ciężkie. A poza tym myślę, że zgodzi się wielu z was ze mną, tych, którzy do szkoły wrócili, że po prostu czasem jest fajnie po prostu, bo powiedzmy były takie sytuacje, że szkoła to było to miejsce, gdzie mogliśmy się zobaczyć z naszymi jakimiś znajomymi, przyjaciółmi, przyjaciółkami, czy prawda, skrytymi miłościami platonicznymi. To było takie jedyne miejsce, gdzie mogliśmy się z nimi widzieć, bo na przykład na wakacje oni gdzieś wyjeżdżali i nie mieliśmy praktycznie z nimi żadnego kontaktu, a jak wracamy do szkoły, to możemy znowu z nimi ten kontakt mieć. Także to też jest fajne, że można zobaczyć te znajome gęby, które się lubi, no bo jeżeli jest taka sytuacja, że się chodzi do jakiejś szkoły, czy tam
jakąś uczelnię czy coś takiego, ale to w robocie też tak jest, że po prostu niektórych gęb nie znosimy, no to ten powrót może być mniej entuzjastyczny. No, ale moi drodzy, nie ma tego złego. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Słuchajcie, ja wam w nowym roku szkolnym na 1 września życzę powodzenia, sukcesów w edukacji, tym co wrócili do roboty, sukcesów finansowych i awansów na stanowiska, tym co na studia, żeby studiowali dłużej ode mnie. No i generalnie, moi drodzy, piszcie, jak tam u was wrażenia na 1 września, czy były akademie, czy były tego typu motywy, czy dostaliście tytę, ale to chyba tutaj nie ma aż takich młodych widzów. Wiecie co to tyta? Tyta to jest taki róg jakby z papieru i tam są słodkości w środku i na Śląsku jest taka tradycja, że w pierwszy dzień szkoły się dostaje taką tytę, ale to tylko pierwszy dzień, pierwszy raz jak się idzie do szkoły, nie za każdym razem. Niestety, jak się o tym dowiedziałem, to byłem w smutnym szoku. No. I to tyle ode mnie, moi drodzy. Powodzenia wam życzę. Jeżeli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, żeby go jak najwięcej ludzi obejrzało. Piszcie w komentarzach, jak tam u was, czy byliście w szkole, czy wracacie, czy chodzicie na studia, czy co się dzieje. No. Powodzenia.